Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini cuplikan video saya lagi berliburan. Suara saya lagi rak-rak karena lagi flu besti-bestiku dimanapun Anda berada. Ya, kita lanjut video selanjutnya. Go. Nah, ini videonya saya mau melangkah ke plaza besti-bestiku dimanapun Anda berada. Selamat pagi semuanya. Yang lagi libur, selamat menikmati berliburan. Yang lagi bekerja, selamat bekerja. Pokoknya tetap semangat. Kayo naik lift. Suasananya masih sepi karena masih jam 9.30 di sini. Suasananya hari ini suasananya sangat cerah sekali. Nah, ini saya sudah di lantai 4 besti-bestiku dimanapun Anda berada, menuju mengarah ke lift ke lantai 5. Tuh, ini suasananya. Tuh, toko Baleno. Oh, suasananya di atas sana itu kayak kerucut kayak gitu besti-bestiku dimanapun Anda berada. Plasanya. Oh. Di sana itu lantai 2. Sana itu lantai 2 sampai lantai 6 sana. Karena hari ini masih sepi karena masih jam 9. Masih jam 9.30. Nah, di sana itu ada toko. Toko itu setiap 3 hari sekali pindah itu, besti. Kita menuju ke toko 123 Yat Isam. Itu meluncur ke lantai 6 besti-bestiku. Ini saya menuju ke lantai 6. Suasananya sangat indah sekali di plaza. Agak siang sedikit, biasanya rame. Masih jam 9.30. Masih sepi suasananya. Saya mau meluncur ke lantai 6. Ini di lantai 5. Di lantai 6. Suasananya. Jalan-jalan sambil melihat-lihat, besti. Tuh, di sini itu ada les anak sekolah. Tuh ada mainan boneka-boneka. Ya, lucu. Ini lucu, guys. Bonekanya lucu, guys. Bonekanya lucu. Nah, ini saya di lantai 6.
Hari ini sudah mulai, itunya sudah mulai keluar besti-bestiku. Tahun nah di hari Imleknya sudah mulai berjemur dulu besti-bestiku karena hari ini akan matahari. Suasananya sangat panas. Ada matahari, berjemur dulu. Suasananya Dede. Saya mau Dede. Dararara.